БицӀидаса, мацӀидаса, яргъидаса, рагъалдаса цӀунун тайги, киналго магӀарулал ва дагъистаниял. Кинаб хер бокьилеб, кинаб даруяб хер бокьине? Ясал, алдаса мискинаб нигӀмат нужеда бихьугеги. Аллагьумма амин, Аллагьумма амин. Лъезеги букӀаги. Нужее кьолебги батаги. Аллагьумма амин. Баркала, кирилъун хъвайги. Бица киса щували, цинги дурал 20 коллектив. Рохалида тайги, я Аллагь. Гьанже щвана Шамил мухъалъул къокъаялъухъе. Сапаразда ругел нух битӀун руссаги, гьадинаб тӀуцӀанун хутӀугеги, рагъул чӀвахӀги гургӀаги. Хабар щогеги. Шамилил районалде. Ясал, нусудул рохун таги, баракат лъеги, тухумал бечелъаги, район буцӀцӀун хутӀаги, рагъда ругел рокъоре руссаги, гьоркьоса чи камугеги, гьадинаб нигӀмат камун хутӀугеги, нужее къуват лъеги, нужее баркала гьадин берцинаб. ХӀабщи бижараб картошкаги, хӀабщи бижараб. Гьале гьаб пихъги кӀалъун. Гьале гьаб хъархъуги кӀалъун, национальное блюдо. Ихъидалъун Гьарзаев, Хьаргаби районалде. хъизан, умумузул гӀадат борхатго ккураб, нижер наслабазул рекӀел хазина, рахьдал мацӀ умумуз ирсалъе тараб. РачӀа, хириял гьалбал, ясал, къабул гьаре гьалбал, бице нилъерго нигӀматазул. Хириял гьалбал, нижер нигӀматазул хӀалги бихье. Балагье нижер магӀарул гьарурал, кинабниги умумузул къагӀидаялъ гьарир кколищ щунал жал гьоркьоре росулъ гьарурал цӀуро хӀинкӀал, хӀанилъ хӀинкӀал, гьанал хӀинкӀал, цинги гьанир руго мичӀчӀисиясул хӀинкӀал, гьанир руго нижерго гьуниб бижараб чӀобоса рухӀи гьабураб гӀакъал, нижер гӀодобе росулъ гьабихъ кьенараб гӀакъ буго гьаб, гьабоги буго нужее рачӀа гъорекъерезе цӀакъ лъикӀаб гӀакъ буго. Цинги гьедин гьеб хӀинкӀал руго, чӀерер хӀинкӀал руго, хъахӀаб буго, нижер гьуниб гӀурузда гӀедаб боцӀул гьаб буго бацӀцӀадаб, щибниги унти-щокиги гьечӀеб бацӀцӀадаб гьабал. Гьединго нижеца гьоркьор бакьал руго. Гьединго нижер гьурбал буго, нижеца гьоркьинаб буго нижер магӀарул гӀедаб хӀалги. Хун таги, талихӀ кьеги. Амин. Гьаниб район буго бищун гьалбалги гӀемераб, гьалбал къабул гьаризеги кӀолеб, бищунго нилъер берцинаб жаниб рикӀкӀунеб магӀарулазда гьоркьоб. Тухум буцӀцӀун хутӀаги, рагъал лъугӀаги, баракат кьеги, гьадинаб тӀокӀ камун щивго хутӀугеги, гьадин хутӀугеги. РачӀа, церегӀан кванай киналго. Ассаламу гӀалайкум. Лъим рачӀарал ракьцоял, гьоркьулеб гӀасбердел, лъурабазул гӀадамал, яхӀ бугел магӀарулал, намус цӀунарал халкъал, къадру бугел тӀаварал. Чаризул махӀ бугел, мугӀрузул тӀагӀам бугел, гьале нужее гьандун бакӀ. Кванай, гьалсун цадахъ. Цебе кьералъул, цӀоросалъул, гӀакъилун гьабурал гьурминал рукӀал, росизе бетӀер бетарабги, низги гӀанги, бихьила цо гьазул гьудинаб тӀагӀам. Бисмилла, бисмилла, гьудинаб рачӀа, рачӀа, радалас рахъ ругелищ гьалбал риччан рачун дигат, рачӀ киналго, бисмилла, рачӀа. Ясал мусудул, баракат лъеги, квер щулалъаги, хаса гьареги, мискинлъугеги, Аллагьас нилъер рихьаги, кӀоршел гӀемерлъаги, гӀадамал цӀикӀкӀаги, рагъал лъугӀаги, рохутаги, гьадин мискинаб гурони, тӀуцӀ божода бихьугеги, гьабизе къуват кьеги, гьабизе тӀадеги бачӀаги. Цебе бахъулеб буго Хасавюрт районалъул къокъа. шугӀаралъул квербурелъул гӀалдухъан АхӀмад Рабазановас «Эбелалде», рагӀи Расул ХӀамзатовасул. Гьанже нужеца яхъизе йиго кечӀ ахӀизе. Гьанже Хасавюрталъул гьитӀинабго концерт гӀалда программа. ГӀенеккаралъухъ баркалла. Киназего аваданлъи, рохел, васанлъи. Нилъер къокъабазул цере рахъинал лъугӀана. Амма жакъа гьабулеб тадбиралъул аслияб лахӀзат нилъер жеги цебе буго. ГьабсагӀат гьале нилъер жюри ине буго хӀасилал дандразе. Гьел рачӀинегӀан нилъеца рагӀи кьезе бокьарав чиясе рагӀи кьела, кечӀ ахӀизе бокьарав чиясе кечӀ ахӀила. Нилъер жюриялъ хӀасил гьабизегӀан нилъ гьаниб гӀадада чӀеларо. Гьанже рагӀи кьезе бокьун буго халкъияб собраниялъул депутат, гьаб лъай-кьеялъул комитеталъул председателасул заместитель нилъерго ГӀабдулвахӀид Лабазановасе. Ассаламу гӀалайкум, магӀарулазул жамагӀат. Ассаламу гӀалайкум, магӀарул мацӀалъул учительзабазул Россиялъул гӀаркьалчагӀи. Дун кутакалда вохарав вуго, жакъа гьаб нилъер гьаб данделъиялда гӀахьаллъизе рещтӀиналдаса. Цевего тӀоцеве вачӀун кколчи дун тӀад патӀана. РехӀел гьайр гьавги. Дун жакъа гьадакӀалда гьалай цо гьитӀинай ясалъ рикӀкӀараб кечӀ рагӀараб мехалъ дида ракӀалде ккана, всё-таки Дагъистаналъ ханчӀиян гӀурус мацӀалъул рагӀи бугониги, нилъер магӀарул мацӀги, нилъер магӀарул цӀарги, гӀадат-гӀамалги цӀунун хутӀилин абураб мугьи ккун тун. Жакъа гӀемер хӀалтӀи гьабулеб буго гьеб нилъер мацӀ цӀуниялдаги, цинги гьелъул нилъер гӀадат-гӀамал цӀуниялдаги хурхун. 8 сентябрь нилъер президентас Расул ХӀамзатов гьавураб къо гьеб мацӀазул къолъун лъазаби, гьебги кӀудияб хӀалтӀи буго. Гьединго президентас лъазабуна, цӀияб закон бахъизе бугила мацӀазда хурхун, гьебги букӀине ккола хӀадурлъи гьабизе, диги тӀадкъаялги кьун гьес. Амма щаяниги дида лъаларо, гьеб рагӀалде бахъинабизе тӀадал гӀадамаз цо саботаж гӀадаб гьабула гьеб, кинабго гьеб хӀукмуразе. Жакъа нилъер школазда магӀарул мацӀалъул бугеб ахӀвал-хӀалалъухъ балагьехъанун, президентас гьаракь тӀамун буго, цинги школазда цо къо анкьида жаниб мацӀалъе, цо къо литературалъе гурони кьолеб гьечӀо. Гьаб цинги гьаб хӀукму президентасул, гьаб абураб рагӀиги, гьабураб хӀукмуги рагӀалде бахъинавулел чагӀаца совершенно батӀайса гьабула бугилан ккола дила хӀалтӀи. Гьединлъидал нилъеда тӀадаб буго жакъа араб-хвараб жоялда хадур ай-вайилан абун рукӀуна нилъ, жакъа нилъер рес ккун буго гьеб цӀияб закон хӀадурулеб буго, нилъерго предложениялги, нилъерго аб ккун буго, тӀадчӀейги гьабизе нилъер къваригӀараб къагӀидаялъул магӀнаялде гьеб бачина. Гьелъие дица нужее гьарула сахлъи, дун жакъа дагьаб сайгӀан вукӀана гьеб 8 сентябралда тӀаса гъоркь хъвараб росулъ, гьенив ГӀабдулхабиров МухӀаммад нужеда киназдаго лъала, гьесул хӀаракаталдалъун, гьесул спонсорлъиялда рагьана авар мацӀалъул алфавиталъе памятник. Дун гӀажаиблъун хутӀана, батӀияб диалекталда кӀалъалел гӀадамалги ругелъул, гьезул школ-лъималаз рикӀкӀараб магӀарул мацӀалда рикӀкӀараб культура, гӀисинал гьадинал лъималаз рекӀехъе цӀалараб нилъер магӀарул мацӀалъул алфавит. Гьединлъидал нилъеда киназдаго тӀадаб буго гьеле гьединаб лъугьунги къагӀидалда бербалагьи гьабизе, щибаб районалда, щибаб росулъ цо-цо чи вугониги гьадав ГӀабдулхабиров МухӀаммад гӀадав, гьалда хадур ракӀун тараб, дида бихьана гьелъул жо ккун букӀин. Гьеб рагӀалде бахъинабизе гьеб нилъерго мурадалги, нилъер мацӀ, гӀадат-гӀамал цӀуниялда хурхарал тадбиралги цӀунун хутӀиялъе нужее тавфикъ кьегиха. Расул ХӀамзатовасул «Россиялъул солдатал» абураб поэмаялдасан поэма рикӀкӀине бокьун буго жо. Симферополалда буго гӀаммаб хоб. Анкьго гӀурусасул, цо аварасул. Хабада эхетун буго чармил танк, чанги тушманасул бетӀер чӀинтӀараб. Щивасул рукӀана рикӀкӀад кирниги, я бахӀарай лъади, я абурай яс. Ургьиб ракӀ букӀана анищазул цӀун, гӀащикъаб ракълилаб къоязухъ урхъун. Гьеб букӀана гьадин. Рогьалил гӀужалъ, рохьазул бацӀазул бадире гӀадин, нилъер гӀолохъаби гӀалхул боязул гӀарада-чагӀазул берзулъ ккана. Тушбаби рукӀана ракӀкӀадин гӀемер дангъур цӀурал васал росде тӀаделъун, рачӀунел рукӀана нусабго рахъалъ микьго хӀасратаб ракӀ мукӀур гьабизе. Рагъана бадиса канлъи инегӀан, рагъана каранлъ ракӀ бугогӀан мехалъ, вагъана Николай, вагъана Ваня, вагъана мугӀрул вас МухӀаммад-Загьид. Ва амма ахирги маххул рахсаца рухьуна фашистаз гьазул рукьаби. Анкьавго гӀурус вас гӀазаб кьун чӀвана. Цо ГӀабдул-Манапов хутӀана нахъе. Вуго лъукъарав гьав квералги рухьун, кваркьалаби гьечӀеб хӀинчӀалги релълъун. Гъоз абулеб буго гьасехун вуссун: гьагъал чӀварал чагӀи гӀурусал ругин, мун батӀияв вугин, мун батӀияв вугин, чияр вугин, хвезе гӀедегӀуге гӀолохъанчи. ГӀазизаб мугӀрул халкъ, хириял тӀанчӀи, дудаса чӀухӀарал рукӀана даим, ва лъала гьабсагӀат гьав Загьидида гьавураб гӀураб бакӀ ракӀалда букӀин. ГӀахьвалазул тӀалъи, тӀогьол расалъи, жиндирго росу-ракь дой гьайбатаяс, гьас багьахъилина жеги байичӀей, кинабго букӀана гьесул пикрабалъ. Амма гӀурусезе мун чияр вугин гӀалхулал фашистаз абураб мехалъ, гьесда гьеб унтана жиндир каранда киналго лъун ругел ругъуназасан. Беразул чӀегӀерал тӀерхьалги рорхун, чӀухӀун цеве вачӀун тушманасда гьас, КӀаратӀа росулъа магӀарул васас цин бадибе туна. Цинги абуна: «Дун гӀурусав вуго, советчи вуго, гьал чӀварал гӀадамал дир вацал руго, ниж цого ватӀаналъ гӀезе гьарурал гучаб Россиялъул солдатал ругин». Ва гьесул каранда рекӀарал нусалъ бикӀ-бикӀун цоялъул сурат бахъана. Гьединан щугӀана гӀумрудул къоял микьго гӀолохъанав рагъухъанасул. Ана гӀемер санал, сверана иххал, гьал вацал рукъана цого хобалъур, хабада лъураб танк, амру кьурабго, кьалде ине гӀадин, эхетун буго. Касум Жаварханов. ШагӀбанил абурав, кутакалда машгьур бугев къучӀухъан вачӀун ватидал. РачӀа цо гьесухъ гьанирккизе. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял дир рокьулел дир магӀарулал. Нужер гьурмада бугеб берцинлъиги, нужер рекӀелъ бугеб рохелги загьир гьабизе бокьун буго дир бакӀал. МагӀарулал руго маъ гӀадин, мугӀрул гӀадин, ручӀалги, чӀухӀаралги, борхалъиги бугел, щибаб рахъалъа анкь гьунарила. Аллагьас нужее сахлъи кьеги, рохел гӀемер гьабеги, хасго магӀарул мацӀ цӀунизе. МагӀарул мацӀ цӀунилъул рахъалъан. Жакъа нилъер Россиялъул президент цин кӀвар кьолеб буго Расул ХӀамзатовасул адаб-хӀурматги гьабун, Россиялъул халкъазул мацӀазул къолъун гьабуна гъов гьавуралъул хӀурматалъ. Гьеб жо ккола магӀарул мацӀ кӀодо гьаби, тӀоцебесеб. Амма магӀарул мацӀ кӀодо гьабулел чагӀи ругелищха нилъ? Руго. ГьечӀо. Щайгурелъул, нилъер гъасда бицунеб буго лъималаз магӀарул гуреб гӀурус мацӀ. Дуниялалъул киналго мацӀал лъазе ккола нилъер лъималазда. Амма магӀарул мацӀ кӀочене бегьуларо. МагӀарул мацӀ кӀочанани, миллат гьечӀо, миллат гьечӀони гьеб буго къавм. Гьелде ине бегьуларо. Эбелалъул рахьдада цадахъ рахьдал мацӀ лъезе ккола нилъеца. Эбелалъ кьола бугин абуни кьола гьечӀо. Кьолеб буго трубка кодобе, гьелдалъун мацӀги билуларо. Вассалам, ва калам гьелдалъун гьедин абизе дица тӀокӀ. ЦӀуне мацӀ, гьелъул рахъ ккола, чагӀи руго, гьайилан нилъер Бахубика абун дица кидаго, гьайилизе йиго нилъер Бахубика, щайгурелъул, гьадинаб мацӀ цӀунизе, гьадинаб тадбир, гьадинаб данде руссин гьабизе кӀолей гьай гурониги. Гьаб гурщина магӀарул росу бакьулда, Болъихъ райондаса, щибаб райондаса гӀадамалги ракӀарун, гьаб цӀадалаб, захӀматаб, нухалги хараб заманалъ гьаб гурщина халкъ бачӀине гьеб кӀудияб рохел буго. Баркала, Бахудие, сахлъи кьеги Бахудие, рохел гӀемер гьабеги. Гьедин абе, Савда эбел хара нилъер мунагьал чуре, гьанже нилъер Баху эбел йиго. Сахлъи, Баху, рохел буе, икъвал кьеги, гьедин гьаб нухда бачӀа. Баркала, баркала. Гьанже цее яхъун йиго нилъер Марям ХӀажимухӀаммадова. цоги бицараб гӀенеккизе буго гьединавго гӀажаибав махщелчи. Салкъаса Имам ШафигӀи. Кутакалда берцинго ахӀула гьес нилъер магӀарул ручӀги ккарал. МагӀарул жамагӀат, гьабсагӀат нужеда рагӀанаха машгьурай Нури ХӀасановалъ ахӀулеб букӀараб кечӀ, нилъер цӀар рагӀарай кочӀохъана. Дие бокьилаанха гьанже, цойги вуго машгьурав кочӀохъан, мунагьал чураяв МухӀаммад ГӀумаров. Гьес ахӀулаан, гьесги ахӀулеб букӀанаха, нужедаго лъалаха лъикӀа-лъикӀал кучӀдул, цо гьесул кучӀдудаса гьоркьосан цо кечӀ диеги бокьилаан ахӀизе нужеда. Ещё добрый вечер, ещё раз. Гьанже дица ахӀизе буго меседал, бакъанги дирго буго, рагӀабиги дирго руго. Гьел нуж гьадин берцинал тӀулгьдузе ахӀизе таркечӀо рукъан дир гьаб. Кьеги Аллагь нужер сахлъи, лъарал кӀанчӀигӀан сахлъиги кьеги нужее, гъотӀол тӀамах рикӀкӀун саналги кьеги нужер ракӀалъ хадал. бицарабщинаб жо хъвана гъоз радиоялъ кьезе буго абун. Гьале жамагӀатазул гьаракь радио, гьелъул хъат, хъат, хъат. Радио гьелъул. Щибаб къой, нилъер телефоназдасан, дуниялалъул бокьараб точкалсан гӀенекке бегьула, гьазул берцинал хӀарпазулъги, кӀиял хармазулъги, магӀарул мацӀалда бицунеб кинабниги лъикӀабщиналъухъ. Баркала кьолеб буго «РекӀел ахӀи» къокъаялъе, «РекӀел ахӀи». Гьединго баркала кьолеб буго «Дари добро» къокъаялъе. «РекӀел ахӀи», Салман Гатулаев. «Дари добро». «Авар сиясат» къокъаялъе. «Цолъи магӀарулал» къокъа, Садрудин. Кутакал кӀуди баркала кьезе бокьун буго жакъа гьаб ахӀвал-хӀалалда гьаниб гъоз гӀахьаллъи гьабураб ЛъаратӀа районалъул къокъаялъе. МугӀалимзабазулги, жигарал чагӀазулги. Гьединго баркала кьезе бокьун буго «Шамил мухъалъул» къокъаялъе. Жакъа гӀахьаллъи гьабураб РоцӀеналда. «Шамил мухъ». Буйнакск мухъалъул къокъа. Баркала кьолеб буго Каргаби мухъалъул къокъаялъе. Каргаби. Баркала кьолеб буго Буйнакск шагьаралъул къокъаялъе. Буйнакск шагьар. А Буйнакск район, ой. Хъат. Хасавюрт шагьаралъул къокъа. Баркала кӀудияб, гьабураб жигараб гӀахьаллъи. Хасавюрт мухъалъул къокъа. Хасавюрт район. Хасавюрт. Гъуниб мухъалъул къокъаялъе кӀудияб баркала. Гьанже ургъила, гьанже нилъ цоцазда гӀагарлъана гъой ясиги бакӀалде. Нилъеца хӀурматияб шапакъат кьолеб буго лъабабилеб бакӀ ккураб Хасавюрт мухъалъул къокъаялъе. Хасавюрт район. Гьединабго лъабабилеб бакӀ ккуралъухъ хӀурматияб шапакъат кьолеб буго Буйнакск шагьаралъул къокъаялъе. Лъабабилеб бакӀ ккуралъухъ хӀурматияб шапакъат кьолеб буго Хьаргаби мухъалъул къокъаялъе. Хьаргаби, кутакаб кӀудияб баркала, тӀоцебе нухалъ гьарунаб лъикӀаб жигараб гӀахьаллъи гьабуралъухъ. ХӀурматияб шапакъат кьолеб буго Шамил мухъалъул къокъаялъе, кӀиабилеб бакӀ. Шамил мухъ. Гьединго хӀурматияб шапакъат кьолеб буго Гъуниб мухъалъул къокъаялъе, кӀиабилеб бакӀ. Гъуниб мухъ. ХӀурматияб шапакъат кьолеб буго Хасавюрт шагьаралъул къокъаялъе, тӀоцебесеб бакӀ. Команда буго Хасавюрталъул, команда. Нужеца хъат чӀвалел цере рачӀинан абулеб.